Un dañvadig bihan oa oc'h evañ dour, dourreet ha sklaer evel ur melezour, pa zegouezhas warnañ ur pikol bleiz louet o klask e voued a-du gant an naon. Petra 'rez aze, te, lampon ? eme ar bleiz gant ur vouezh c'harv. Piv en deus roet koñje dit-te, pezh divalo, da vont da louzañ va soubenn din-me ? Me da lazho, sell, met ne vezin ket pell. Aotrou, emañ an dañvadig. Arabat deoc'h fachañ, e-barzh an dour-red emaon amañ, ha peger c'hwi zo dek paz uheloc'h. Evit aze moarvat an dour ne vo ket lousoc'h. En louz a rez, a lâran din, eme ar bleiz didruez. Ha me 'm eus klevet ouzhpenn warlene te 'boa klasket koll va brud din-me. Penaos n'emaon ket ganet c'hoazh, me zo o tont deus amañ c'hoazh. Da vreur eo 'ta, neuze. N'eus breur ebet. Mat, da gerent neuze, ur bandenn aenoned gant ar chas hag a bastored o klask brezel din-me bemdez, me 'zesko dit genoù glasvez. Ha hep hiroc'h abadenn e ta peg en e groc'hen, strinket war al letonenn ha lonket e pemp nagolenn. An ebr zo mez d'en em gannañ n'eo ket diaes kaout ar ger diwezhañ.